Tu as vu qu'il était un silence majeur. Une mélodie d'action qui se parfait. Tu vois maintenant qu'il est un amour. Un allant contre lequel je ne saurais lutter. Même dans l'attaque des empires. L'être se déforme dans les actions de l'esprit vengeur. L'être s'acoquine avec les dépravations. Autant qu'il aime à se mouvoir dans la joie. Il me faudrait te dire l'essence de l'amour à jamais renouvelé entre les peaux. Le museau de l'animal flaire le genre comme la peur. Son museau précède ses yeux imparfaits. L'animal pense réagir. On croit que l'animal réagit alors qu'il est cohabité. On le croit cohabité. Longtemps j'ai craint la possibilité de devenir la peur, à marcher par mes mains, tic-tac. Longtemps j'ai cru qu'il fallait revenir à terre pour mieux la sentir. Je lèche la terre, les sols, les trottoirs, je lèche la ville, les faubourgs. Longtemps j'ai cru entrevoir un semblant de schéma éthique à réétablir et fondé sur son absence. Tu souffles un coup dans le noir de ton ombre, et tout se transporte loin d'ici, dans l'ombre d'un autre. Tu vois une éthique de l'inhumain. Je te sens dans ton ombre. Tu es tous les hommes dans leur nombre. Tous les hommes me parlent. Les ombres communiquent. Et tu crois que c'est dans le marc de café. Tic-tac. Ça s'appelle une idée projetée. À moi aussi, il m'arrive d'imaginer d'ailleurs. Longtemps, j'ai imaginé qu'en m'abaissant, les hommes n'iraient pas me marcher dessus. Mon ombre a depuis longtemps décidé de ne plus s'inscrire seul dans la cachette du soleil. Tic-tac. On n'y voit rien. Sachant tout, mon ombre comme la vôtre est en partage. Tu vas bien? Longtemps j'ai pensé qu'abruti mes actions ne sauraient être vues. Il m'a semblé plus raisonnable d'entraîner le pire pour favoriser le meilleur. Il m'a fallu brouter l'herbe et puis vomir. Il m'a fallu sentir les déjections de mes proches dans l'attente d'une joie de leur part. Il m'a fallu m'humilier, m'asseoir dans le fumier humain pour penser qu'une rose irait pousser dans le désespoir. Toutes et tous me souriaient. Tu vas bien? J'imaginais que leur bouche animale construisait du sens là où il y avait des mouvements étranges de lèvres et de langues obscènes. Oui. Obscène, à me vautrer dans l'inconnu animal, j'ai pensé qu'en pleurant mes chers disparus, je retrouverais leur image encore intacte. Je me souviens de ce qui jadis me faisait rire. J'ai cru qu'à force de maudire la pesanteur, le don de parler sans dire allait m'être confié. J'ai cru que personne ne m'en saurait gré. Il m'a semblé qu'en criant à Hué et à Dia, qu'en pleurant mon sang, mes amis si chers iraient me dire dans quelque silence majeur que rien n'était perdu. Que j'aurais la possibilité de revenir au centre de l'être, sur le silence de toute musique. J'ai pensé que le déploiement de ma pensée allait me permettre d'y revenir, comme celui qui, rajeunissant, observe sa mémoire se réduire de sa périphérie jusqu'à son centre. J'ai cru un moment qu'il viendrait me retrouver, mes amis, pour parader avec moi autour du feu sauvage, de la périphérie jusqu'au centre, à danser convulsivement, priant ses dieux, revenant, tour à tour, entre le cri et l'allégresse, entre le chatouillement et la prière, vers le lieu d'un silence qui témoigne sans mots. J'ai cru que tous ces mouvements adressés à l'absence me donneraient la possibilité d'entendre sans bruit, de respirer sans souffle, de parler sans son. La parole se suffisant de son origine. L'animal a donné ma mémoire. J'ai pris l'équation entre mes mains, les froissé dans le mouvement brutal de celui qui se sent agi. J'ai enfin regardé ce qu'il restait d'elle, mon équation délicieuse sur quoi repose le feu. J'ai pensé à ses amis qui, comme moi, se fiançaient peu à peu, un à un, à l'équation dangereuse qui donne son nom au feu, son ombre à celui-là, son ombre à tous. J'ai demandé à mes amis de se taire, j'ai demandé à l'animal de cesser la pensée, de penser la mémoire. J'ai demandé à l'enfant d'arrêter d'espérer dans le mouvement fou. J'ai demandé au nombre de se fondre dans l'ombre de tout un soleil. Tic-tac. J'ai demandé à la parole de maintenir la porte ouverte. Tic-tac. J'ai attendu que l'absence se mêle à la vie. J'ai pris sur moi l'être inhumain. J'ai pris l'enfant. J'ai soufflé contre son front. L'équation s'est doucement inscrite ou posée sur son crâne, qui ne peut devenir, qui est le lieu de toute absence de devenir. J'aime mon enfant, le dernier d'une race encore inhumaine. Ça respire. Il faudrait être fou, il faudrait être ciel. Tout se passe comme si le dos de la vie ne connaissait pas le manifeste. Nos mains le savent, le temps d'un poison, le temps du sang, autrement dit, rien. L'idée que nous périssions toutes et tous un jour est une idée abordable. On peut discuter avec elle, oui, avec le sang on peut parler. D'ailleurs, tout ce qui l'entoure le parle. Le sang participe à la vie du poison, c'est-à-dire la mort. C'est possible. C'est l'idée d'un déménagement de l'autre côté de la vie. De l'autre côté, il y a la flore éternelle, oui, c'est visible même depuis ici. La respiration d'un devenir déjà su, une plante déjà su, autrement dit, son devenir fini, nos mains le savent. Un quelque chose qui borde la vie sans la justifier, nos mains le savent. Quelque chose d'inacceptable, chose des vanités, chose qui puise dans notre cœur l'absence déjà connue de l'existence. Quelque chose qui retient l'eau dans les tissus des végétaux, sève et chimie de toute vie. Il faudrait être fou, ou ciel,
au rien. Autrement dit, il faudrait l'être pour être végétal parmi les vies, cloué au sol. Il absorbe l'eau vivace des sous-sols. Il retire comme la vie retire. Il transforme comme la forme transforme. De fait, les choses s'appellent, s'attirent les unes les autres. De fait, il faudrait être fou pour ne pas vouloir marcher. En fait, les plantes sont folles de ne pas accepter d'avancer horizontalement. Il faudrait que les choses soient folles pour ne jamais se maintenir en vie. Autrement dit, le suicide de l'humanité est en cours. Un suicide lent, comme le poison parcourant les corps. L'amour de soi, peu à peu. Un suicide qui ne donne à la vie que son temps. L'amour de soi, ce poison. Le temps de mourir pour retrouver le dos de la vie. Ce qui l'aborde et la déborde. La forme appelle la forme. Le temps du poison détermine ce qu'il nous reste à vivre. Autrement dit, la politique organise précisément le poison et son avancée. N'en déplaise aux suicidés d'avoir trop cru en l'histoire de la vie et de la mort. Happy end. Point sans fin. Le végétal est fou. Il faudrait être fou comme les libellules, pardon, pour se constituer corps de poison éphémère. La vie comme durée. Le poison est une durée. Les végétaux sont comme mes mains. Il y a des échanges gazeux. Nos mains le savent. Nos mains prennent, aspirent l'air, en rejettent. Ça transpire, ça respire. Les mains, vos mains, nos mains poussent. L'arbre a cinq branches, il faudrait être fou pour ignorer qu'on ne peut éviter la mort. Les mains absorbent l'eau vivace des sous-sols, les mains parcourues par le poison, par le temps du poison, l'amour de soi. Les mains se tiennent le temps d'un poison délicieux. L'humanité pousse entre les pierres. L'humanité disparaîtra quand le poison disparaîtra. Oui, l'humanité disparaîtra quand le poison disparaîtra, car il faudrait être fou pour ne pas avoir le temps, pour ne pas savoir que le temps porte le nom et l'action du poison. L'idée que nous périssions tous est une idée qui fait corps. Dans les veines poussent les fleurs, c'est une idée abordable. Sur les rives, l'humanité observe et organise la vie du poison dans la terre. Sur les rives, l'amour délicieux est derrière elle. Il faudrait être fou. Un poison se forme et se déforme dans le rythme de la respiration. On ne part pas. Le poison n'est pas le diable, juste une durée. Son mouvement aura la faculté de la révélation. À jour, mon délicieux amour, un jour cessera. Tu es tout le monde. Ça aime. Sa haine, perdu dans le poison, tous deux dans la fiction, comme animaux enlacés, enlaçants. Il y a des miroirs qui nous rejettent. Cette possibilité nous évoque l'un l'autre parmi les personnes, les êtres et les autres. Tic-tac, doucement, dans l'ordre des apparitions. Il se noue une alliance et nous communiquons avec ce qui, dans la terre, ne se formule pas. Il y a nœuds. Et quand tous deux, rescapés du bateau, avec les animaux, il faut repeupler, il n'est plus question de se reproduire, va et vient. Sa haine, et les mains tendues, toutes dressées les unes contre les autres, mariées en somme. Il apparaît qu'ensemble, nous faisons du bateau le refuge. Avant nous, il n'y avait rien. Qu'importe ce qu'il adviendra, les fossiles de l'histoire diront que le temps n'est qu'un poison et qu'il nous décompte. Une respiration de la nature, les fossiles diront, ça aime, pour mieux endurer les peines et les temps. Mais si toi et moi poussons la langue dans l'entre-deux, dans la jointure liant les moments, si tous les deux ensemble, nous attrapons le vide total d'entre les temps, le vaccin en somme, les enfants de notre mémoire diront ça aime entre les temps. Avec les animaux sur le navire, tu comptes les bêtes et les ânes et les bêtes et les oiseaux. Tu comptes avec toi, je compte, mais à force d'énumérer, nous perdons la tête. Nous voyons entre les animaux des espaces vierges où le nombre peut prendre place ou bien il doit s'y fondre. Tous deux voyons ce même espace. Nous réunissons ce qu'il nous reste. Tous deux, nous nous plaçons dans la cavité d'entre les bêtes. Il paraît qu'on viendra nous chercher. Le temps est un troupeau qui se laisse compter. Le berger viendra nous chercher. Il n'aura plus de bêtes.